Ngani, maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Data, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pagtinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay Magatugang good morning. Good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Aramon Nyato kanyang Pangaldon in Friday. Biyernes na to, etsa 14 sa bulan kan Marso 2025. Madali na. Kaya sige na ang organisar. At saka tripon. 59 days mga tugang bago mag-eleksyon. And 2 simana na sana bago ang kampanya. Sa mga kabarangay po niya to, good morning, mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ako po ang sanong lingkod, Mardela Daingiba, sa Dits sa Napirotian. Diba na po kita hanggang 12 o'clock, mga dagdag pang istorya sa mga pangyayari sa palibot. Kasabay siyempre dyan ang bonus kan informasyon na daradara, na biribit-bit. Kaya mga pag-iriba sa Mega Force Patrol. Malagos din ang pangangalap ng mga istorya at ang aning may balangib sa manuang kasi napukawan ng mga turong sa pansitan. Down dyan sa 3rd District Kasamuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasarita. Caraga area, asin sa Kapitolyo Provincial, Karen Nicole Ala. City Hall, asin sa sur na parte kan mga barangay sa Legazpi, partner Al Armario. Regional Center Site, hearing man dyan po mga tugang sa Legazpi 4th District, Joshua James Bino. Matang duman sa 1st District from Santo Domingo to Tiwi. Nakaprangkisa dyan, Pading Jomar Bien. Sa mobile, walang iba. Ang mata ng DCGB sa kalsada, Henry Daboy Mata. Radio Technical, katuwang na po dyan si Ronald Baldo. Down man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Siyempre yaon po ang College OGTs natin. Sina Ernesto Brava sa kasi John April Austro. Newsroom, kasabay na po dyan si Angel Mustaza at saka Jenny Matthew Baleran. Mantang yaon man sa DCGB News Online Facebook page, mga tugang Jimus Barrios, para sa mga update yung mga pangyayari sa palibot, asin sa bibang parte kan Pilipinas, asin sa bilog na Kinaban. Duman po sa mga kabarangay na to, good morning po, sana po ay okay kita. And duman sa mga kababayan niya to na padagos po, mga tugang na nag-asikaso kan sa ilang mga pangutuan. Mga misis, rekas-rekasan, taod to na naman, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Matindi ang init mo niyan, ano? Nag-arik-arik ang init. Kaya naman po sa mga kababayan ta, mga tugang, pasiguro kita pirmi. O, tabata, may mga pagbabandya din na pwedeng mag-uranda sa to. Ha? Piling mag-uran sa Bicol Region, magde-develop, pero hindi pa naman yan sigurado. At anyway, mainit pa rin, kaya duman sa mga kababayan ta, magpasiguro po tabi kita, kay Pamandong, asin dahil magpara bantad sa direktang saldang kanal daw, tangani po na dahil kita magkagawa ng problema. Alright, then, duman sa mga kababayan ta, sa sobrang init, mga tugang, may mga naghihelang, no? Pero ang likayan ta, ini po mga tugang na sulo, adi,
Kasuod mamundo po ang pangyayari mga tugang duman sa Barangay Banuyo sa Pilar. Dakol na mga harong. 260 to 300 households naharong ang mga nagkasurulo na tumpos ng kalayo. Malapit sa dagat yun pagkatapos light materials. And yun na po yan, nagpadara na ng ayuda ang DSWD, and diyaw naman duman mga tugang sa Gobernador Consorsogon, si Boboy Amor, no? Para tabangan po sa mga nagkasuruluan. Kaya yan po ang padagos na abiso mga tugang. It's an irony, medyo na mamundo yan kung suarin kita gigibo ng espersos permi, asin parumduman sa itong mga bumbero. May mga nakakalusot pa manggiraray na mga insidente na minsan data na na papabayaan tang makontrol, di ba? Dapat na maglikay po kita, magpasiguro kita, lalo na kung nagluluto, ang pagkatapos magluto, kung ang gamit uring o kaya kahoy, tabi, dugdugon ang baga. Tanganing day kitang problema. Tapos pasiguro ang permi ang mga hose. Kansa po na mga mga LPG. Kasarabay na po ang tangke. As in, from time to time, paglinigan po tabi, iyan na sa indong mga stove. Tanganing day mag-accumulate ni mga pwedeng kumalayo kapag kamo po mga tugang nagluto. Pag nagsindi, lalo na kung pagkaaga, mamarong-parongo na. Tabaga kung nagsasangaw na. Buksan ang bintana o yung pinto para sumangaw. Huwag muna kayong magpailaw kung may naamoy kayo. Kaya po mga pinagigikanan kung nga minasabog mga tugang ang kusina. It's not the tank ang minasabog, kundi so natitipon dyan mga tugang na gas na nagsangaw. Kapag may nag-ignite, mga tugang, halimbawa nagpailaw ka ning ning bumbilya o kaya ning fluorescent, posible mga tugang na magkaigo ng problema. At saka nagsindi ka sa imong stove yan na po pwedeng magkaigo ng problema. Ingat po tabi, permi. Ang sakuna ay walang panama sa taong nakahanda. Ligtas ang may alam. Sabi ba kanila? Dugaan tayo mo ni Sorry, halipin lang sa luwas. Karen Alan sa linya. Karen, good morning. Please come in. Yes, thank you, Direk Mars. Lamenting ang DepEd Albay Pasanapalan, ang opisina na tinawanan ang sigurasyon kan Comelec Provincial na makakabuelo sa pagkondak ng mga proyekto aktibidades tuon Marso 28, nakapinuklan kay ni Direk Mar na election spending ban at in local campaign period. So, pinaliwanag kan Provincial Legal Office na iyong nakikipag-coordinar kan hearing sa Comelec. Sinabi kay Ining, kaya palang DepEd pa sa nasutulos na tinugutan kan Comelec, dahil lang kadain naman laog sa mga social services program, ang mga ipigpaaram ka Ining aktibidad, arog kan graduation ceremony kan alternative learning system, Ining brigada eskwela, lalo na inidirect mo na mga paggaro-garo sa Palarong Bicol, as in iba pang mga proyekto na may invertible gamit, ang Special Education Fund process alagad sa pinakahuring impormasyon kaini sa to sa ibang mga opisina o mga nasa unsing nag-apply exemption pagpupun niyan daipang nisar na feedback na pigtatawaan Comelec kung exempted sinda o dai saan pinakapuntuman kaya tabi direct markan istorya na ini ang bukang bibig ka mga opisina digi araw ka ini nagdadalanang na ang election ban gustong makasiriguro kan mga opisina kung safe pasinda dawa puro pa niya sa mga disbursement kan pondo kan provincial pag abot kan election ban o dai dipira kan mga swelduhan o mga siring na regular na transaction. Yan tabi direct ang istorya digi sa Kapitolyo. Karen Ala, ECGB News. Thank you very much, Karen. Yan po ang pasiguro kan mga departamento de gobyerno. Yan po sa election spending ban, mga tugang panagpo ng campaign period for local. That is March 28. That is barely 2 weeks, 2
2 weeks na lang, mga tugang, puuna kang kampanya, kang lokal, puon sa mga district congressmen, no? In the case of Albay, 1st, 2nd, and 3rd district ng mga kongresista, tapos yung gobernador, vice-gobernador, mga board members, in the case of Albay, 1st, 2nd, and 3rd district ng mga board member. Pagkatapos, syempre mga alkalde, as in mga vice-alkalde, kasarabayan mga konsihales, both sa syudad as in po sa mga munisipyo. Di piglilikayan dyan mga tugang itong pigapod kang Comelec na presumptive usage of resources. Kang gobyerno. Kaya kahit po nga magkuro ka mo ki exemption, ngani ngayang ano yan, day ka mo maipit, day makasuhan mga tugang ning pagbalyular sa election laws, ang tanganing day kang problema. Kaya pasiguro. So yan nga lang, talagang there are programs and projects na matitenga. Ano? Matitenga. Pero may mga exempted naman na pinagsabi ang COMELEC na yung burial at saka yung medical, hindi yan pwedeng sagkaan, hindi yan sasakupin, no? And then so iba pang mga pinag-ano ni Sir Poninda na pagtataoning ayuda at ngani na dahil man maipit sa mga kababayan tang nangangaipo. Kaya lang siyempre sa ibang mga programa na nakalinyada, lalo sa mga lokal na gobyerno, yan ang talagang medyo tatamaan. Kaya dahil na yan, ano yan, nagkapasasiguro sin data, may kumbaga may panalmingan na igwa pong ano yan na patawan ng pinalidad kang COMELEC, nasagod nga yun yan dahil paning final mga tugang na kunyan na resolution ta pinaglalaban pa manungod po duman sa paggastos kan pondo kang gobyerno. Ang intensyon is tumabang mga tugang, itabang sa mga kababayan natong nangaipo. So yun ang medyo masalimuot dyan. Kaya ngunyan, may pa, sige ng karaso-kaso ninda. So iba nga ito, nag-intindi. Kaya ito makakad-exemption, para na yung problema. Pundunta na sa ngayon ini, na natuya po na mga proyekto to, maray na itong pasiguro sa kada ngayon pagkatapos. Di ba? Even nga yung mga sangguniang kabataan. O yan, hindi ko sindang mga pigpalos ng mga abiso kayan. Tangan hindi maipit. So, ano yan, provincial government, yung sa tuya po na Magayon Festival, di ba? Oktaba na ngunangon yan because sabi nga may mga kagastusan man talaga naman sa mga aktibidades na bonggang-bongga na posibleng maipit. May mga disbursement po yan ng kwarta. Halimbawa sa mga pagkondukta baga ng street presentation, harayo pa, kahit po mo magpaluwas na mga tugang ng mga seed money. Di ba? Iba pa mga gagastusan. Tapos sa mga sa mga beauty pageant, kadakol yan. Kaya para walang hassle mga tugang, oktaba tanong na ngayon sa kana. Pagkatapos na. Alright, mga tugang, oras na to 11:30 in the morning. An oras hatod sa Indukang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magsilbi. Kung si J. Pili, handang magsilbi. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Para sa bagong Legazpi, Hisham Ismail always. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita Ismail, always na ang syuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo. Yan, boss mo yan, bro. Pray until something happens. Mga dugang second part ng Ribaran natin dito sa programa. Yan, mga kabarangay. Sugod sa lamesa. Oras na po para magpangod to. Sa mga oruli na po tabi, mga magurang, ha, mga nanay. May handa na ang lamesa. Mauli na si mga lalabs, buda so mga chikiting. Para po magpangod to. Alright, o, di naman po sa mga kabarangay ta, mga tugang, diretso kita sa tuya po ng mga impormasyones pa. Ngunyan po na pagkaaga. O, di, may pagkakulit ako di, mapamar, nawara na nga si Tatay Digong. Actually, kasumanggi pa ito, mga tugang na pigpahayag ni Secretary Medialdea na dahil rin na nahiling. Hindi sila nga ni na tugutan na mabisita. Kundi, ang sabi man kan ICC, yung tagapagtaram, kang International Criminal Court, mga tugang na yaon sa pasilidad ninda, ini pong si Tatay Digong, duban sa SKV Region, The Hague. Dinara lang dahil ni, sabi ni Fadi El Abdullah, ang tagapagtaram mga tugang kang ICC, dinara sa medical check-up bilang parte kan standard procedure. Ayan. And then mamaya 1400 naman sino, mga alas 2 sa day. Pero di sa tuya, mga pasado alas 9, mga 9:30 garo. Oras sa Pilipinas.
mahampang mga tugang sakit no ting pagkakataon sa korte si Presidente Digong. No. Ang magiging abogado niya, matindog na abogado niya o counsel niya, mga tugang si dati Executive Secretary Salvador Medjaldea at ito po ang saro sa abogado niya. Di nakasurat ng duman sa pinagsurat ni Presidente Digong sa ICC, kasabay ang request na pwede siya mabisita nga sa mga kapamilya. Di mamaya, maharap siya para i-affirmar lang na ikaw nga talaga ini na Rodrigo Duterte. Yeah. Then ibabasa na ipapaabot sa iyang mga kasong pigyasan pa sa iya. Yan, parang preliminary hearing, no. And after that, may schedule naman kan mga masunod pang hearing. So yan po tabi ang a very short na explanation na nakalap niya tumanong ko dyan sa anong gigibuhon mamaya. Duman po sa sa pagampang niya sa court. Okay. Tulo baga ang paluwas kang warrant of arrest na judges, mga babayi, duwang Afrikana at saka sarong di ko makoso saro Argentina yata or di ko makoso saro po na nationality, basta tulo itong mga babayi, mga tugang na mga judges. Okay. So ang sabi duman sa nako niya to na mga mensahe man duman ang nangaya matinir ang dating presidente sa ICC detention center na makukuha man sa laog po kang prison facility. And then diyan na Banggi digdi sa tuya, ayo po yan mga tugang mangyayari. And sabi isusulong man mga tugang kan legal team kan dating presidente ang sa iyang paramientas na katalingkasan o libertad hali sa kulungan kan ICC. So abangan ta po yan mga tugang kung ano mga magiging mga mangyayari. So di man po nawara yaon man sa naduan baka dailang nagkasinarabutan. And then ang sabi kan Philippine Embassy sa Dahig na tuminabang man tulos pag landing ang eroplano, tinawan ki mga bado na pang winter, no, taga pang salidang bado, tapos tinawan ki duwang aldaw na visa, so security aid buda so nurse na kaibanan ta nganing makapaingalo. And then after that they will fly back to the Philippines. Uli na sila. Kaso nurse, hinapot naman kang nurse duman sa ICC kung ano sa mga kondisyones kang presidente. Ayan, ni Digong. Yeah. So, yan na po tabi ang mga sitwasyon. Tapos si Secretary Medjaldea, tinawan ng 15 days na visa. Dahil siya pa magsiserving abogado ni Presidente Duterte, dating Presidente Duterte. And kamusta yan, inasikaso mga tugang kang Philippine Embassy. Kaya di man ngipigpabayaan. Yan po ang mga developments pa, mga tugang sa mga kaganapan. Pero may tension duman sa Davao may tension sa Davao. Sa harong ni Tatay Digong. Na ang sabi nagtiripon doon sa mga kapitan, kambarangay, tapos sa mga volunteer lawyers, may bakadala ugun, dahil ngaya kaming tiwala. Yan mga pangyayari sa mga baka. Ayan po tabi, mga napigtaga-update ang kapatanganing dahil kung mawawala. Tabangan po ang mga details po kayo mamaya sa alas 12 bareta. No? Okay, padagos po ang paglibot sa iba-ibang mga strategic na lugar. Kaya po mga tugang na Highway Enforcement Patrol Task Group, Albay, na nagbabantay po dyan sa Tinampo, para sabi nga ni kaya siguruhon na ligtas sa mga nagbabiyarahe dyan sa paagikan
pagsunod duman sa mga regulasyon sa trapiko. Primero, sa mga helmet. Yan. Yung prescribed helmet hindi yung construction helmet, kundi yung helmet na pang motor at hindi yung helmet na pang ano yan, pang mountain bike. Diba? It's either half face or full face helmet. Ayan, pwede po yan. Yan, dapat igwa kasi nakasulog sa payo. And pigiling ko sa report kasubago na pigpaluwas kan HEPTG Albay. Ang kadakla mangira, pinakadakol mangira Reynald na mga violasyon is dahil helmet. Ha? Dahil helmet. Ay, mag-helmet ka mo tabi, magbarakal. Sabi nga ni Kayan, dahil nindo pagtipidan ang buhay nindo sa pagbakal ng helmet, magbakal kang pinakamagayon na klase. Tayan, sabi nga ni Kayan, saro yan sa makakaprotir kan sa indong utak. Kaya, yan baga ang ano yan, makaprotir sa payo. Tapos dapat so tama ang ano yan, ang nabakal nindo na helmet na kuning kaso man may mangyari, dahil kung malingo o maging kausalugod kan sa indong pagkadanyar kan lawas. Kaya dahil nilo pagtipidan, mga tugang. Garo man sa nanso na sa harong kita, bali yung tada po ito na pipasiram-siram ta, mga tugang ang kwarto o ang sala. So CR na left behind ta, yung comfort room, di ba? Yung bathroom, di ba? In other nations ba, alam mo kasi kung maturog ka mga tugang duman sa CR, dahil kailangan maati. Ayan, dapat garastosan gawin. Yan, nagagari ang mga mikrobyo, di ba? O sa CR, sarong yan, o sa payo, sa helmet, tabi. Dahil helmet di ba? Pagkatapos, so, dahil daradarang registro. Dahil dara sa registro, dahil dara sa ORCR, o kaya dahil talaga registrado, nagdadalagan sa tinampo. Pagkatapos, so, ano yan, dahil lisensya. Di ba? Kaya, mari paro man sa nakunan sarong motorista, may problema sa iyang ano yan, estado kan motor o estado niya sa pagmamaneho. Kapag igwang mga checkpoints, mga tugang na paminsan may mga driver na nagsisensus, may arugang ikan. Di nagirilidan sa natitipunan sa ibong nagilid. Mag-ibong yan. Kaya baga ni ba ang gigibukan ibang mga enforcer, lilakaw-lakawang painutan. Ako niligiso sa indang checkpoint sa may microphone ko, minalakaw sinda mag-ibong, extended pa siring duman. Yaon duman sa mga nagtatarambay na din yung mga magaganig mga papeles. So, di ka mo madagit dyan sa mga enforcers tabi, iurual daw na sa nangaya. Tayan po, trabaho ninda yan to ensure na ang mga pigagamit na dyan sa pagmamaneho, ariglado kita. Di ba? Pagkatapos, dahil man kamo dapat na matakot kung kumpleto kamo. May driver's license na updated, may parapernalya, di ba? Naka-helmet, maringani tayo na pigirestriktuhan, mga tugang na dapat ngaya, naka-proper gear ka, dapat nakapantalong ka, di ba? Naka-jacket ka, o naka-sweatshirt ka, di ba? Pagkatapos, nakasapatos ka. Pabirilo naman sana, pigiling sana talaga man, so lisensya buda so registro. Tanganing masiguro na di magparehistro kung dahil pong registro, magparehistro. Kabata mo yan, padagos na po ang mga pagdadakol ka mga biyahero naman. Kaya permi na po yan na magtatarahaw dyan sa tinampo, magkakaiwaning roadside inspection. Pag abot yan sa LTO, di ba? LTO, roadside inspection. Pagkatapos, mga ito, ay kitang COMELEC checkpoint, di ba? Tapos ini yung HEPTG, yung Highway Enforcement Patrol Task Group ng Albay. Pagkatapos mga tugang, so ano yan? So mga Highway Patrol Group. O yan. Yan ang mga
nagkakaiba po nin pagkapasiguro, mga tugang, na ano yan, na nganing gabos ariglado nagdadaralagan yan sa tinampo. Diba? So, dahil madagit, as in, dahil matakot, kung kompleto ang papeles, di wala na problema naman. Di ba? Ayan po. At then, magbarakal po ng helmet. At yan po ang mananutara na kadaklan, mga tugang, sa nahiling taduma na violation. Ang nanginginot mong giraray. So, no helmet. Ha? No helmet, mga tugang, both yung rider at saka, yung driver at saka yung po na sa iya pong backride. Dapat igwa yan. Kaya pasiguro tabi sa mga kababayan ta, and avoid tabi na practice kan iba na pag nagsundo ning aki sa eskwelahan, anak ng tinapay, nasa unahan yung bata. Ha? Nasa inutan kang driver so aki. Isus Mariusip, ha? Diba? O may pataka lang mga kaya na ang aki pwede mong isunod dyan sa motorsiklo mo pag naabot niya ang footrest. Diba? Iyo yan. Ang patakaran kaya na pwede mong isunod ang aki sa motorsiklo pag naabot niya ang footrest. Itong tungtungan baga sa likod. Tsaka dahil pwedeng sa inutan mo sa ikarga. Mga pasawayon, ano? Ha? Ayan po tabi sa mga kabarangay ta, ha? Sa tuya po ng mga pagpaparumdum ngunyan po ng mga panahon na talaga pong areglado kita magpahayag. Yan, mainit na. Ha? Subukan mo din natin ang pag-asa kung makontak ka. Dito makontak ka na. Nag-ring lang yung sa iyang ano eh. Nag-ring lang yung pag-asa kanina. Balikan natin at mainit na naman. Mag-iyaan kita, mga tugang. Kumusta na ko? Heat index yung yari. Malong tagilaray po tabi. Ha? Ang pag-asa. Sana swerte na tayo. Ayan. Ringing. Ang ating pong pag-asa ngayon pong tangali. Right. Hello, pag-asa. Good morning. Ay, good morning po tabi, sir. Si Mar de la Cruz po sa DCGB. Yes po. Mahagad po tabi kami ng forecast. On air na po tabi kita. Please go ahead. Maray na aga sa Ilugabas pati na sa mga parang tabay ta. Easterlies po ang nakakapekto sa satuyang bansa. Kunya na Bernes dahil sa Easterlies ang albay at sinabilog na kabikulan, asahan taan bahagya hanggang sa mapanganuro na kalangitan na may mga isolated na mga pag-uran na may mga pagkikilat pagdaduldol lalo na po paghapon na simbangki. Samantalang wala kita nakabanderang gale warning, maluya sagtod sa katamtaman na duros na halis sa Sirangan Norte, Sirangan ng mamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na kadagatan ang pwede tang may eksperyensyahan. Ang hanggat ng temperatura sa Kabigulan, paghapon asahan po ang 26 to 33 degrees Celsius. Ang heat index na observed na po as of 11 a.m. sa Camarines Norte 36, Camarines Sur 38, Albay 36, Sorsogon 35, Catanduanes 40, Masbate 36 degrees Celsius. At Saldan nagsirang 5:53 ng aga as masal na tagsaning 5:55 ng hapon. Philippine Standard Time 11:48 a.m. At yan lang later sa ating sa weather forecasting ng pag-asa Southern Luzon. Ako si John Trayan Pante, Arena Aga. Ayan, thank you very much, sir. Dante, salamaton. Yan, mga tugang, Sir Dante Trayan Pante, mga tugang ka sabay tayo sa pag-asa. In connection po kayo, no? Yan, 36 ang satuya po na heat index, no? Nevertheless, maski arog po kayan, mga tugang, medyo ngayon oras baba, mabarata na naman kamo. Pasiguro tabi, lalo sa mga seniors ta, ha? Perming mag-hydrate kan buhay ta. Pero misa nang may balon-balon na tubig, ha? Magdara kong tumbler, dahil magpara kunyang kanso plastic, na? Mag-tumbler, tangani na ano yan. So, ligtas kita dyan. Pagkatapos, mga tugang, magkunyan, magkaon po ning o kaya magdara ning pandong kapag maluwas ning arong ngani po na dahil kita magkaigwa ning problema, ha?
O tayan ang mga pinagpapatanid, yung heat exhaustion, heat cramps, pagkatapos yung mga rashes, no? Ayan, okay. And siyempre sa mga kababayan tayo, hello kay Bing Buenbores, dyan po sa Malilipot. Good morning ay Papa Mar. Hearing man, mga tugang, duman sa mga kababayan ta, ngayon Papa Mar, pertian uniform mo ay aluyo na po ini. Aluyo na ini uniform ta. Ito pang panahon ini, medyo na ako duman sa baul ta, medyo na dumog so bigbog subado ko, na nagparauran baga ka nakaagi. Kaya po yan, okay? Alright, then sa aga po mga tugang, abangan po ninyo duman sa boses kang kapalibutan. Ansaro na naman na den kuna na destruction mga tugang sa tuya pong mga kasalugan asin kadagaan. Bata mo niya na Aldaw, nag-celebrate kita kan International Rivers Day. Diba? May may nangyari pong sarong aktibidad diyan sa kabubuldan mga tugang kang namumutang kong banwaan. Baan na ta luminabugon mga tugang so kunyan. Luminabugon so dagat asin susalog. Abangan po nindo sa agayan kung ano ang nagkausakaan. Ano na ang gineribo kan sa tuya po mga otoridad mani kung manangod dyan. Pero basta po yan ang sa tuya po sa mga kababayan ta, sa inman sa mundo, kapag may mga harog po ka ng mga nangyayaring kakaiba, may nag-put up, may nag-gibon, may nagbabakho o kung ano pa man, tulos na makilabot, makiaram, asin ipaisi sa mga otoridad para dahil na umabot sa punto na harog ka na mangyari na nakakadanya na po sa mga katubigan ta. Iyo. Pag may nagpunpasa na dyan nga, may uminabot nga ng EB equipment, apot sa barang kita. Ang nangyari, sa initial tang investigation mga tugang, dahil lamang nagpaisi sa munisipyo o ni sa barangay, nakaapektar na. Not only sa kadagatan, asin po sa salog, kundi pati na sa source kang tubig yan sa ropong barangay. Ayan, ang mga sabi nga ni Kian, masalimot na pangyayari na dinanyaran mga tugang so bulod. 15 metros ang kalot. 15 metros ang kalot. Yan. Mamaya, abangan na lang po tabi yan sa aga, duman sa boses kang kapalibutan sa tuyang special and exclusive mga tugang na pagtugigay po kayan sa pangyayari mga tugang duman sa sitio komun sa barangay Kalayukay sa Santo Domingo. Okay? So yan po tabi, adi. Sa aga na po yan, tabi. Abangan ta ang mga pangyayari dyan. Tangani pong ano yan, maging areglado ang bagay-bagay sa ano yan, sa tuya pong palibot. Diba? Alright. Okay. Yung pangyayari ito. Lubat ang cellphone ta. May ito nakabot pa sa Pag-asa. Okay. Ayan mo. Mga kabarangay ta. Padagos pa ang paghanap ki barato kan mga kababayan ta. Kumusta yung barato? O igwa po ning baratilyo. Diyan po sa sa Department of Trade and Industry, Regional Office number 5. Doon po sa compound ninda, sa Ampangan. May mga groceries, may gulayon, sibuyas, lada, asin iba pa. Tapos iguang manok, asin mga cold cuts, asin iba pa na mga grocery items na po dumantabi. Hanggang magapon lang yan. Ngunyan po na Aldaw. In celebration man yan, mga dugang kan Consumers Day sa maabot po na pizza 15. Actually, kaso sa aga pizza 15, Sabado. So, piggibo na ito, may opisina ngunyan. Kaso, udma, mga tugang, may buminaba dyan na dakulao na pison sa compound mga tugang kang DTI ta linigis itong mga nakumpiskar na mga
bako kunyan rehistrado na mga produkto na posibleng makadeskuido. May mga electrical, as in iba pa. May mga tubo, so mga daini nag-comply mga tugang sa product standards. Yung PS mark, may globe, minsan may check, di ba? At saka yung may ICC dapat, International Commodity Clearance, di ba? O yan po tabi ini. Kaya ito mga aktibidades mga tugang na pinag-iibagan DTI to make sure na sa tuya po ng mga konsumidores protektado na dahil makahabakal kaya ito pong mga bako original as in bako standard na madaling masira, sayang ng pera natin, di ba? Ayan, salamatan po sa DTI sa mga expressos po na yan, okay? So maging vigilante po kita, and baging ang satuya po na Department of Energy may patani doon sa mga nagpapabakal po ng mga mga LPG, siguro po nindo na ang sa inyo mga tangke nakasunod sa standard, otherwise papatawan po kami ng magabak na penalidad. Alright, so mga kabayan, I think this is all for today para po sa tuya pong programa. Ngunyan po na pagkaaganginin Biyernes. Asendo ka boss, thank you very much for keeping us company. Abangan na po ang masunod. Ang tambalang Sir Bert Nunez at saka si Ma'am Gina Ritter Lee sa Bareta alas 12. Masunod na. Coronavirus